Diyos marenal daw po sa indugabos, mga tugang niya mo ki Kristo. Ngunyan iyo ang ika-29 Domingo kan ordinaryong panahon. Sa satuya pong pagpamiibi, iibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat para sa mga grasyang narisibi, dulot ni Arnaldo II Asinsin Bunyag. Pasasalamat dulot kang Asensi and Villafuerte family, Del Fornoles and family, Dote Monte and family, Cicely Delgado and family, Sismila Rubio and family. Pasasalamat asin petition dulot ni Robert Eifert Jr. and family. Para sa complete healing ni Arnaldo Bunyag, para sa ligtas asin marhay na salud ni Carmen Bunyag asin Biel Maria Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Para sa ligtas asin marhay na salud ni Rosalia Asensi, Juliet asin Janet, dulot kang Villafuerte family. Para sa ligtas asin marhay na salud asin financial blessing ni Arnold Corby Bunyag, Arnaldo II, Cindy Bunyag, and Maria Pidona Rodriguez. Para sa ligtas na biyahe asin marhay na salud ni Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. Complete healing para sa mga miyembro kan CRC LLFCC, lalong-lalo na ki Sis Salvi Cabral, asin Fe Bahamundi. Para sa marhay na salud, asin pagkaumay ni Leti Ronan Siena Robredo, asin dulot kang Robredo family. Para sa safe and healthy pregnancy ni Marian, dulot kang Matias and Inquero family. Para sa kapahingaluan kan kalag ni Virginia, Manuel, Salvador, Jaime, Ernie, dulot ni Del Fornoles and family. Para sa kalag ni Cesar, Jose, Luis, Nelia, dulot kang Robredo family. Para sa kalag ni Antonio, Marcelo, Norberto, Salvador, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Dote Monte and family. Para sa kalag ni Juan, Barbara, Manuel, Winnie, Susana, Skylar, Piamita, Jan, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Cely Delgado. Para sa kalag ni Ruben, Magdalena, asin Christine, dulot kan Capistrano family. Para sa kalag ni Perfecto, Abilina, Roberto, Marisa, Dennis, Fernando asin Carlo, dulot kan Matias family. Para sa kalag ni Milagros, Carmen, Monina, dulot ni Banji Alano. Asin man para sa kalag kan mga naging miyembro kang LLFCC CRC member. Ngunya na Domingo, ang satuya pong tema, iyo ang paglingkod. Ang liturhiya ngunya na Domingo, nagpapahayag kan pangapudan sa gabos na maghiras nin tunay na paglingkod sa Diyos, sa simbahan, asin sa lambang saro. Ang paglingkod dapat nagibuhon bilang pakihiras sa misyonin pagkamuot ni Jesucristo. Magpasalamat kita sa kagurangnan, ninhuli kan Diyos no na balaog, nin tunay na paglingkod. Ang satuya pong Santa Misa ngunyan, pamamayuhan, ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator kang Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po ang gabos.
kaugmahan na daing makakaagaw, uni kabuya sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daing makakahanay, kami sa imo pinapuli. Ungangin pagtiripon, ni mga magtulukang sa imong karon. Pagtubod yamo lugod maglaron, ikaan lang na kami ako. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya asinan katunino nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tangani magkanigaw kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mayarak malugod sa tuan Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na dayeng kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulinongan, sa mga tao para kay Angoon. Inuumaw minika, rinurugyaw minika, sinasamami minika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka ng kulang mo, kamurawayan, kagurangnan ng Diyos, ating nag-itnon, Diyos ang makakamhan. Kagurangnan ang itutong Jesu Kristo, kagurangnan ng Diyos, Cordero kan Diyos, aking kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kahit kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pagkimaheran. Ika na nagpapara
Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan loro, kahalang ka. Jesu Cristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin dayang kasagkuran, burabod nin kapangyarihan asin karigunan. Tabangi kaming makapaglingkod sa imo nin maugma, tanganing maarog mi si Kristo na sa imong aki, sa mong kagurangnan. Kayba mo asin nin Espiritu Santo na bubuhay asin nagahade, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan propesiya manunungod sa Mesiyas. Idudulot niya an sa iyang buhay para sa kaligtasan kan katawuhan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Binuot nin kagurangnan, narunuton siya nin kasakitan. Kung idusay niya ang sa iyang buhay, huli sa kasalan, mahalawig ang sa iyang buhay. Mahihiling niya ang sa iyang mga makuapo, asin ang kabutan nin kagurangnan, mauutob huli sa iya. Kung tapos na ang kasakitan nin sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag, asin siya mauugma. Huli kan sa iyang mga tinios, ang sakong surgoon, makakaligtas sa dakol na tao, sa iyang papasanon ang sendang mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kayraki kami na nagsasarig sa imo. Matanos ang tataramon nin kagurangnan. Ang gabus niyang mga gibo, mapapaniwalaan. Ang kagurangnan namumuot sa katanosan. Ang daga, pano kan pagkaherak nin kagurangnan. Kagurangnan, kayraki kami na nagsasarig sa imo. Naiherak ang kagurangnan sa mga minagalang sa iya, sa mga naglalaom sa iyang pagkamuot. Nganing ang sa indang kalag, ikaligtas sa kagadanan. Asin, pakakanon sa panahon nin gutom. Kagurangnan, kayraki kami na nagsasarig sa imo. Ang satong kalag, nagahalat sa kagurangnan. Ang kagurangnan, iyo ang satong katabang asin kalasag. Kahiraki kami, kagurangnan, kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kayraki kami na nagsasarig sa imo. Sa ikaduwang babasahon, ipinapaabot sa tuya ang katutuuhan na ang kagurangnan bilang tao, nakamati manin kasakitan. Himateon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga Hebreo. Igwa kita nin urog kahalangkaw na padi, na nakalaog sa kalangitan. Si Jesus, daaki nin Diyos. Ini sa tuyang ipahayag, bako daan sa tupadi, daay nakakamati, kan sa tuyang mga kaluyahan. At angani siya, nag-agi sa gabos na kasakitan, siring sa to, minsan daay siya nin kasalan. Kaya dubulo kita, pano nin pagsarig, sa trono nin grasya, nganing makamtanta ang pagkaherak, asin makuata ang grasya sa panahon na kita nagkakaipunin tabang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Ebanghelyo ipinapasabot sa tuya ang katuyuhan
kan pagkanitawo ni Jesus. Siya mananggad na padigdi sa kinaban, tanganing maglingkod, bakong paglingkudan. Himateon po niya to, an marahay na bareta, matindog na po ang gabos. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaitong panahon si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulo, aram nindo na sa mga pagano an sa indang mga puon iyo nagahadi. Asin an sa indang mga hadi may kapangyarihan sa sainda. Ini day dapat na mangyari sa indo. Ansi sayman sa indo na buot magin kagurangnan, dapat na magin surugoon. Asinan buot na maghadi, dapat na maglingkod sa gabos. An aki inintawo day napadigdi tanganing paglingkodan, kundi tanganing maglingkod, asin an buhay, idinusay, para sa kaligtasan nin kadaklan. Marahay na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, madukaw po. Siguro kan kita mga aki pa, kan kamo po gayod mga aki pa, nakawat siguro nindo itong inaapod tang follow the leader. Ako na kawat ko ini kaidto. An leader ginigibuan gabos, tanganing arugon kan mga nagsusunod sa iya. Kadaklan an mga maluluya o kaya day makaarog ka ini, pinagningisihan ninda. Minsan nakukutya, nababansagan. Mga tugang, sa tunay na buhay, gabos kita mga parasunod, followers. Pag-aki pa, kun babae aarugon an ina, o kaya an sa iyang ate. Kung lalaki man, pag-aki pa, arugon an ama o kaya an sa iyang tugang na lalaki o ang kuya niya. Kung magdakula na, igwanan mga iniidolo. Ngunyan pati uso ang inaapudtang dapat. Dahil man dapat, kundi halos nagpapadakulan ngunyan in followers. Facebook, Instagram, kung sain-sain. Sinasabi na
halos 85% kan sa tong nanunudan hali sa nahihiling niya to. Dahil nakukuhaan mga skills sa tataramon sana, kundi hali sa mga ginigibo na sa tong nahihiling. Sa panahon ngunyan, lalo na sa mga kahubinan, mahihiling ta na minaarog kan pagbado, pagtaram, hairstyle, kan sa indang iniidolo, maging atleta man yan o maging artista o kaya superhero karakter. Anhapot, taano ta kadakol an minaarog kan mga siring na bagay. Siyempre, nahihiling na ginigibo ninda asin aarugon ta. Kaya importanteng maray sa mga lideres na magin marhay na ehemplo sa mga tawong nakapalibot sa sainda. Ang mga lideres arog kan sa tong mga magurang, lideres kan simbahan, asin gobyerno, asin itong mga nasa posisyon, iyo ang mga hinihiling kan mga tawo. Espesyal ang paghiling sa sainda nin kadakol na tawo. Tinitingala sinda, dinadalan asin inaarog minsan o kun bako halos sa gabos na oras. Huli ka ini, kinakaipuhanan mga lideres dahil nanggad magsabi o magtaram nin sarong bagay, tapos iba man ang gigibuhon o ang ginigibo. Habo taman sa gusto, kitang mga nagmamaawot na magserbi o maglingkod sa Diyos sa espesyal na paagi, kita ang nagiging ehemplo asin hinahangaan. Magkakaigwana naman nin burutuhan. Kadakol kitang madadangog asin mahihiling alagad pakagirumdumon ta na anuman nasa indang maitataram, hihilingon ta o hilingon ta sa saindang pagkatawo asin pagsasagibo. Ang mga disipulos ni Jesus, inapod bako huli sa posisyon asin poder, kundi sa paglingkod. Dahil sinda inapod para manipulahon asin maghadi-hadian sa mga tawo, kundi ang sa indang pamamayo, huli sa serbisyo, nangunya na panahon bantog sa kinaban. Ang pamamayo sa paaginin marhay na ehemplo. Leadership by example. Sabi nga ni Jesus, ang sisay man sa saindo na buot na magin kagurangnan, dapat magin surugoon. Asin ang buot maghadi, dapat maglingkod sa gabos. An aki inintawo day napadigdi, tanganing paglingkodan kundi tanganing maglingkod. Totoo, sabing ikan kadaklan, we are in a competitive world. Hahalunon kita kan kinaban kung an sa tong buhay nakasentro sana sa mga kinabanon na bagay asin kaugmahan. Kunan kinaban nagsasabi sa satuya na dapat kitang maging sikat, bida o pamoso asin makapangyarihan, an hinahagad sa tuya ni Kristo, iyo an kapakumbabaan nin puso asin buot. Ang problema sa satuya mga tugang, ini po kaya ang problema, kung kita nagiging sikat, pamoso o popular, iniisip ta na, daita na kaipuhan ang iba, lalo na nalilingawan ang Diyos. Ipinapahiling ni Jesus ang paagi kung paano pagpamurawayon ang Ama sa paagi nin paglingkod sa gabos, asin itaw an sa tong buhay para sa iba. Anhapot, kaya ta daw ining gibuhon. Sa inot na babasahon, sinasabi ni Propeta Isaías na an matanos na tawo, kayang itao, idusay o idulot an sa iyang sadiri para sa iba. Dawa paasanon ang mga kasalan kay ni sa misteryosong paagi. Mahihiling ta ining pagdusay kan sadiri na malinawo na maray sa buhay ni Hesukristo. Kita man gabos, mga tugang,
Inaapudan man na makihira sa siring na pagdusay kan sa diri. Siring man sa ikaduhang babasahon, hali sa surat sa mga Hebreo, padagos ang tema, igwa kita ninhalangkaw na padi, na nakakasabot kan sa tong mga kaluyahan hulita na eksperyensyahan niya, alagad mayo siya nin kasalan. An adal igdi, iyo na, dawa kita nagkakasala, igwa man giraray nin pagkakataon o oportunidad na masabutan an iba asin tabangan sinda. Asin naghihinguwa kitang labanan an karatan asin daogon ini sa tabang kan satong kagurangnan. Sa satong ebanghelyo, giraray pinapagirumdum kita na ang pagiging tunay na disipulos ni Kristo, pagserbihan an gabos asin tabangan an pangangaipo kan iba. Kung nagmamaot kita na maging number 1 sa satuyang komunidad, bot sabihon kaini, maging bukas an satong isip asin puso sa pagtabang asin paglingkod sa iba. Arog kan mga danay na naglilingkod o nagsiserbi sa simbahan sagkod ngunyan. Aram ko po na gabos man po kita naka-eksperyensya na igwanin mga tao na daita kayang lingawan huli sa saindang mga naginibuhan o naitabang. Bako sana an sa tong mga bayani, mga martires asin santos, kundi dawa mga ordinaryong tao sana. Taano ta, sagkod ngunyan may mga loyalista na dawa an sarong tao mayo na, nagigirumduman pa. An kasimbagan, tadakula an naitabang o naitao sa sainda. Kaya, haputuntaan sa tong mga sadiri mga tugang, maawot daw niyato na agihan asin isabuhay an sinabi ni Jesus. An si isay man sa saindo na buot na magin kagurangnan, dapat magin surugoon. Asin an buot maghadi, dapat maglingkod sa gabos. Ano an hinahanap ta? Ano an motibo ta? Pagpalangkaw nin posisyon, makakuanin honor, o maging sikat. Arinan mas gusto ta, an pagserbihan kita, o an magserbi sa gabos. Maging lugod kitang mapaglingkod sa iba, na an hinahanap, an kamutan an iba, asin gibuhon an mga bagay na mabibinipisyuhan sinda. Magbaklay kita kay ba si Hesukristo asin akuon an mga kasakitan asin pagtios na manunumpungan niya to kung tunay kitang namumuot sa iba. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa Dios amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Hesukristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, patawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Mamibi kita sa Dios Ama, panunin pagsarig, hulita siya, urog na namuot sa sato, ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang. Ama, hinanyuga kami. Ama, hinanyuga kami. Para sa bilog na banwaan nin Diyos, sindalugod mapukawan asin mapano nin pag-umaw, asin pasasalamat para sa gabos na balaog kan Diyos Ama,
mamibi kita. Ama, hinanyuga kami. Para sa mga namamayunin banwaan, danay lugod nindang masabutan ang tunay na kahulugan kan paglingkod sa katawuhan, asin makakualugod sindanin tunay na kaugmahan, unotable asin unistong pagsagibo kan sa indang mga katungdan, mamibi kita. Ama, hinanyuga kami. Para sa mga dukha asin daing sukat, mamati ang lugod ninda ang danay asin daing katapusan na pagpangataman nin Diyos Ama, mamibi kita. Para sa gabos na katawuhan, danay asin daing tapos lugod na pag-umawon asin sambahon ninda ang Diyos Ama, burabod nin gabos na balaog, sa paagi kan sa indang mga tataramon asin mga gibo, mamibi kita. Ama, hinanyuga kami. Diyos no na Ama, ang samuyang mga puso nagsusugpay, nin kaugmahan sa imong kadakulaan. Bendisyon ni kami nin tunay na pagrukyaw sa pag-ako mikan mga biyaya na ikasanaan makakatao. Hinahagad mini huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Thank you po. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganingan sako asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Dios nakagurangnan, ako ining samong atang, tawan samuan sa imong pagkamuot asin an kapatawaran. Tabangi kaming maglingkod sa imo sa bilog ming buhay, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na dayeng kasagkuran. Ta sa siring na pagkahirak namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa moan para tubos man sana.
Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamumutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa mga balaog mong napamitimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man, kagurangnan, kaibakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Diyos ning mga hukbo, ang langit kasing dagat, panukan sa imo, kamurahayan, Hosana sa kaitaasan, alatan ang minaligid sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Maluhod po ang gapos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya maningkali sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyong mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig umuna magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkaherak-an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami,
tanganing kay ba ni Santa Maria Birhen na ina kan Dios, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatod kan Dios to nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaon mo sa muya-muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin panay kami ang nanaasa sulong, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyaman katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magin danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmampaglawm asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan,
Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan itinataw ko sa indo. Hare pagilingan sa mong mga kasalan, kundian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinapay, kareraki Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinapay, kareraki Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinapay. Maluhod po ang gabos. Uyan, Kordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kay ning Eukaristiya na samong inako, tukdoy kaming maimbod sa imo, asin maglakaw sa dalan, pasiring sa buhay na daing kasagkuran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpamiibi kang Horacio Imperata. Horacio Imperata, tumang sa paglakop kan COVID-19. Amang may herakon asin mapagmakulog, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinapamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga tawong naghihingawa sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kay ning helang. Nagpapasalamat kami hulikan mga bakunang na pagkanigong mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyoni ang samong mga paghingawa na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamibimiman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghingawa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo, lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawa sa mo ngunyan na panahon nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña, Francia, Ipamiibi mo kami. San Jose. Ipamiibi mo kami. Matukaw po para sa pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satuyang silibrante ngunyan, si Reverendo Padre Mark Anthony Beria. Ang satuya pong mas sponsor, Shirley de la Venya. Pasalamatan taman ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Siring man po sa Indugabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa Indugabos. Pasalamatan taman ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-air kan misa ning banwaan na madadalan kada alas 6 ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9. Madadalan man ang misa ning banwaan sa Facebook, live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa ning banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Matukaw po giraray sa halipot na panahon. Tuguti po nindo akong basahon ang surat pastoral.
na hali sa satuyang namumutan asin ginagalangan na arsobispo. Surat pastoral, si Jesus nag-iba sa saindang paglakaw. Pangapudan sa banwaan ng Diyos na maghinanyog tanganing makanood sa Espiritu Santo, asin sa lambang saro sa sadiring paglakbay kan Cáceres, pasiring sa simbahan na nakikisumaro, nakikihiras, asin nakikimisyon. Namumutan kong mga tugang ki Kristo, mga kalakbay. Ninhuli kan pagtiripon kan mga obispo sa bilog na kinaban sa maabot na Oktubre 2023. Pinagmaawot kan sa tong Santo Papa si Francisco na kitagabos, makisumaro sa pagtiripon na ini sa paagi kan sa tong durungan na pagpamibi, paghurup-hurup, paghinanyog sa Espiritu Santo, asin sa lambang saro digdi sa Cáceres, na iyo ang dapat na maging buhay, asin misyon nyato bilang simbahan na nakikilakbay sa katawuhan. Ang simbahan na nakikilakbay sarong proseso sa paagi kan tunay na pagbabago, asin padagos na paghinanyog kan tataramon nin Dios asin Espiritu Santo. Pasiring sa sarong estilo nin buhay asin misyon nin simbahan na burunyog na naglalakaw pasiring sa kahadean nin Dios. Sa satong pagpartisipar sa prosesong ininin pakikilakbay digdi sa Cáceres, iniimbitaran ko ang gabos na mga padi, diakono, relihiyoso, seminarista, mga parokya, mga kristyanong komunidad, mga movimiento asin grupo karismatiko, mga laiko, mga jóvenes, mga gurang, asin ang gabos na sa paghuna nalingawan na sindakan simbahan na makisumaro, makihimati, makihiras kan sa tong mga kaaraman, kaisipan asin kamautan nagikan sa inspirasyon kan Espiritu Santo na nag-ierok sa satong mga puso. An pakikipag-ulay sa saindo, an paghimati kan sa indong nasa isip, puso asin buot, sarong oportunidad para sa mo na mga padi, asin sa satuya gabos na mas lalo kitang magkamiridbidan, magkairintindihan, tanganing magkaigwa kita nin mga paagi asin konkretong mga lakdang, tanganing kita tunay na maging simbahan na sararo na may pakiaram asin pagmangno sa pangangaipo nin lambang saro. Tanganing matabangan kita sa prosesong ininin pakikilakbay digdi sa Cáceres, nagmok na ako nin sarong grupo na iyo an magiya, maimplementar asin matipon kan gabos nindong mga kasimbagan, kaisipan asin kamautan na ipipresentar sa saindo sa gigibuhon niya tong pre-synodal meeting sa Enero 2022, asin pakatapos kaini isusumiter niya to an synthesis kaining gigibuhon na konsultasyon sa Secretary General kan CBCP sa Febrero 11, 2022. Ngunyan pa sana, sa kuya ng pinapasalamatan ang grupo na maimplementar kan pakikipag-ulay sa saindo. Sa kuya man na ipinapaabot ang sa kuyang dakulang pasasalamat sa saindo gabos na mapartisipar sa konsultasyon na ini. Sa tabang asin giya kan Espiritu Santo, kita magiging mga buhay na gapo sa simbahan na padagos na tinutugdok kan mahal na Dios. Lugod ang satong mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi asin giyahan kita sa satong paglakbay pasiring sa simbahan na nakikisumaro, nakikihiras, nakikimisyon sa lambang saro. Sa kaibahan niya, kita durungan na minaarang mangyari lugod sa ko siring sa saimong tataramon. Ang nagsurat asin nagperma Most Reverend Rolando J. Tria Terona, OCD, DD, Arsobispo kan Cáceres, kan Oktubre 11, 2021, Archbishop's Residence, Pilgrim City of Naga, Philippines.
Salamat po sa paginanyog. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan malugod ka mo kan Diyos na makakamahan an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos maray na aga po sa indo. Diyos maray na agaman po, Father. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus tarhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya tarhon yakop munyan. Ang tataramon na natamo, ang dinapahay na nagpaso, ang murabohon nin pa kung gusto, tanganin sa kapwa maglingkod. Takaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakopon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon yakopon